Hej, nyob zoo cov phooj ywg thiab mus rau cov kwv tij neej tsa los yog cov niam cov txiv yom. Hmo no kuv thov caw nej los nrog kuv mloog ib zaj lus txawm tias muab hais tsis tau zoo thiab raug cov niam txiv kwv tij neej tsa lub siab xav thiab lub siab ntshaw los thov nej ho pab kuv mus mloog thiab pab mus txhawb rau kuv thiab na yom. Ntawm no kuv muaj ib nqi lus hais tias lub sij hawm dhau lawm es yuav tig tsis tau no rau peb mloog na yom. Txawm tias muab hais tsis tau zoo thiab hais tsis raug li cov phooj ywg los mus rau cov niam txiv kwv tij sawv daws lub siab xav los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab, vim hais tias kuv nyuam qhuav xyaum los xwb. Peb ua tib neeg nyob es tsis yuav muaj leej twg hais tias yuav muaj qhov zoo thiab tsis yuav tias leej twg yuav phem phem tag nrho yom. Peb ua tib neeg nyob ces tus zoo los muaj, tus phem los muaj, tus nyiam yus los muaj, tus ntxub yus los muaj, tus cem yus los muaj, ho tus qhuas yus los muaj. Tab sis kuv muab piav hais tias, qhov ntawd kuv muab piv ib yam tias lub sij hawm, ib sij huam dlhau rau peb xwb, es yog tias yus txawj xav, ces ib yam yus txawj xav es lawv yog tus cem yus ho yog tus kws qhuab qhia yus, ces koj xav tias, yus muab xav tias qhov ntawd yog ib qho kev qhia los yog kev kawm rau yus, yus saib tau es yus rau rau siab npaj, yus thiaj ua tau tej kev thiab tej yam muaj nuj nqis mus rau yav tom ntej. Ho qhov thib ob no mas ib yam hais tias koj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm tshiab los yog ib txoj kev lag luam tshiab no mas lub sij hawm mas nws yuav tsis yog tias nyob ntawd es tos yus, lub sij hawm ces nws tsuas muaj qhov hais tias dhau zuj zus xwb, es yus yuav tsum siv yus lub dag zog los yog tias yus lub hlwb los yog tias yus tej peev xwm coj los ua es yus thiaj tau noj. Txhob tias cia lub sij hawm ntawd dhau mus lawm ces, tos lub sij hawm ntawd dhau ces ib hnub dhau zuj zus ces yuav tsis tig rov, lub sij hawm yuav tsis tig rov qab los ces ntshe yus tej kev lag luam los yog tej caij nyoog ntawd dhau tag ces yus yuav tsis tau li ib yam li lub siab xav. Muab piv txwv ib yam thaum peb tseem mus kawm ntawv yom, yus muab xav tias o thaum ntawd yus mus kawm ntawv es muaj phooj muaj ywg los lom zem, es yus tsis rau siab kawm ntawv. Ib zaug no muab xav los mas yus tu siab thiab mob siab vim tias thaum lub caij nyoog yus tseem me thiab yus nyuam qhuav loj, yus pom luag ua si ces yus yeej xav xav nrog lawv ua si ces yus muab yus txoj kev kawm ntawv tso pov tseg rau ib sab, es yus nrog tej phooj ywg kawm ntawv tej ua si los yog ua kev lom zem ces dhau ib hnub dhau zuj zus, ib hnub dhau zuj zus ces yus tsis mob siab rau yus txoj kev kawm ces yus txoj kev kawm yuav kawm tsis tiav. Kuv tsis muab piv txwv rau leej twg na, kuv muab piv kiag rau kuv tus kheej tias yus thaum yus tseem mas mus kawm ntawv ntawd es cas yus yuav xav tau tsawg ua luaj, vim hais tias yus muaj lub sij hawm mus kawm, tab sis ua cas yus ho tsis rau siab kawm. Es ib zaug no yus tej phooj ywg tej lawv rau siab kawm ces lawv twb tau ua nom ua tswv, ho yus ces yus rov qab los ua teb no mas tu tu siab rau yus tus kheej hais tias ua cas thaum lub sij hawm ntawd yus tsis rau siab kawm kav tiag kom hnub no yus tau zoo. Cov phooj ywg, yog tias nej hnov kuv zaj lus no lawm ces thov cov tub kawm los yog cov tub lag luam los yog cov phooj ywg leej twg tseem tab tom ntsib txoj kev zoo ib yam kuv ces sawv daws txhob tso tseg, sawv daws muab txoj kev kawm saib hlob los yog txoj kev ua lag luam saib hlob, yus txhob muab yus tej kev ua si no coj los saib muaj nqis. Qhov lus kawg no kuv thov foom hais tias peb cov phooj peb cov kwv tij los yog cov phooj ywg sawv daws rau rau siab kawm es thiaj txhawb tau peb lub neej vam meej mus yav tom ntej ib yam luag haiv neeg. Thaum kawg no kuv thov hais tias peb txawm nyob lub teb chaws twg los peb sawv daws yeej yog Hmoob ib yam xwb es kuv hais ib lo lus Hmoob tias muaj muaj kab mob thiab peb cov kwv tij los nej mus qhov twg los nej yuav tsum npog daim ntaub no thaiv nej lub, npog daim ntaub no es thaiv rau yus tus kheej thiab pab tau yus tus kheej kom txhob muaj mob corona. Koj mus txoj kev twg los yuav tsum nco ntsoov nqa daim ntaub no. Es nyob zoo sawv daws na, kuv los tsis muaj dab tsi thiab, sis kuv muaj ob peb lo lus no los hais rau peb mloog xwb. Yog tias tus nyiam no los, tus nyiam noog no los pab mus caum kuv thiab, ho yog tias tus tsis nyiam noog hais tias tus phooj ywg no hais tsis tshua tau raug siab thiab los yog hais tsis tshua yog no los thov nej txhob muab ntaus nqi thiab yom, vim hais tias kuv nyuam qhuav los xyaum hais lus xwb es hais tsis tau zoo. Thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv na. Yog hais tias leej twg nyiam noog kuv cov lus thiab kuv cov video no ces ho pab mus nkov hauv YouTube hais tias Nraug Hmoob Xeem Las Music no tom YouTube es ho pab mus caum kuv thiab, thiab pab npawm tsuas rau kuv. Thaum twg kuv tawm zaj tshiab ces nej ho yog tus thawj thawj tau nug na. Es nyob zoo.